דארף זיין ימין מקרבת צו יעדער אידן, אפילו אין דער דוגמא אויף וועלכע די גמרא ברענגט עס, וואס ער האט געהאט די אלע פינף עניינים וואס מען רעכנט אויס אויף אים, אף על פי כן זאגט מען ביי אים, און דאס ווערט נקבע אין תורה שבעל פה, אז ס'דארף זיין ימין מקרבת. איז דא אבער דא אזוינע וואס מפני טעמים שונים ומשונים, און דער עיקר איז מצד דעם טבע פון נפש הבהמית, האט א טבע פון נפש הבהמית היפך החסדים, אדער האט זיך געהאדעוועט מצד סיבות שונות אן דער ווייכקייט פון א מוטער, וכיוצא בזה, במילא בשעת מען דארף מיט אים רעדן וועגן א הנהגה מתוך חסד ורחמים אמיתיים, איז דאס ביי אים א פרעמדע זאך, ווארום בילדותו האט ער דאס נישט געהאט. טאקע שלא באשמתו, במילא אז מען טרעפט זיך מיט א צווייטן אידן, אט דעמאלט ווערט נתעורר די עניינים ההפכיים, קומט ארויס און בייזערן זיך. צי דער טעם איז א טעם אמיתי, צי דאס איז מער נישט ווי אן אויסרייד און אן אמתלא, ווי שטייט אין ראשונים אז אמתלא איז דאס אותיות אמת לא, איז אין דערויף קען מען זיך דינגען. און אויכעט דער שכר אויף דערויף איז אויך קען מען זיך נישט דינגען, שטייט א פסוק מפורש ואברכך מברכיך, און דערנאך שטייט דער היפך. זאגט מען אז אפילו דער וואס לא חפץ בברכה, מען זאגט אים ס'קומט חודש הרחמים, דארף מען רעדן עניינים של טובה וזכות, וזכות שאינה חוזרת ריקם. און אין חוזרת בכלל וואס פועל'ט אויף בשלימותו בנוגע צו יעדער אידן, הייבט ער זיך אן דינגען און מען קען דאס ביי אים ניט פועל זיין, און דערנאך קומט נאך ארויס בפועל לא חפץ בברכה. דארף זאגן דו בענטש אידן, און דו בענטשסט זיך נישט וואס דו דארפסט געבן דיינע, דו ביסט ואברכך מברכיך, דו טוסט שליחותו של אבינו שבשמים, וואס ער האט געהייסן בענטשן אידן בכל זמן ומקום, על אחת כמה וכמה אין חודש הרחמים, וואס דעמאלט איז דער מלך בשדה, ומראה פנים שוחקות ופנים יפות לכל איש ואישה הנמצאים בשדה.